Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Osaopa, osafoka. Chifukwa cha nthawi maulemu akhale m'malo mwache, mwapadera maulemu colleagues from various political parties ansaga muli pano ndi akuluakulu ena onse andale amene muli pano, Honorable Kabambe, a president achipani cha UTM, mlandire ulemu wanu. Komanso mwapadera mafumu mulandire maulemu wanu. Anthu onse ampingo poti mwambowu unalinso okhuza mapemphero mulandire ulemu wanu. Makolo, ine ndayima pano m'malo mwa former president a dziko lino la Malawi, olemekezeka Her Excellency Dr. Joyce Banda. Uthenga umene ndili nawo pano ndondituma ondipasa kuti ndibume ndilile m'malo mwawo. Mukudziwa bwino kuti iwo a president anabwera mmamawa pompano, takhala nawo pamwambo wa misa, komanso anapita nawo kukaona malo amene anagona BN ndipo ayika nkhata yawo. Iwo akuti chibale chawo ndi malemu BN ndi chakalekale, chifukwa iwo ndi malemu mayawo a BN anali munthu ndi nzache. Anthuwa akulira limodzi ndipo polera wana amalelera limodzi. Iwo mukumbukira bwino kuti 2019 a president Her Excellency Dr. Joyce Banda anali munthu andale oyambirira kupanga endorse SKC mmene ambafuna kuima pa mpando wa president m'Malawi muno. A president ali olira chifukwa siku la lero pa 10 linayamba bwinobwino, koma ino abale anga mukumbukira bwino kuti zinali nthawi ngati zomwe zino mmene timauzidwa kuti ndege yasowa. A president ali odandaula chifukwa nawonso chipinjo chinagwera. Mukumbukira bwino nthawi ya COVID nawo anataya mwana wawo woyamba Jof. Iwo akuti mmene anataya mwana wawo anali Saulo Chilima amene anabwera kuzagwira mkono kuti musalire, ife tilipo ana anu tikuyang'anirani. Iwo amalimba mtima, choncho mukutha kumvesa chipinjo chimene chinagwera kutaya Saulo Chilima. A president komanso ife anthu achipani cha PP tizawasowa Chilima chifukwa cha zintchito zawo, komanso chifukwa anali bwenzi lenileni la chipani cha PP. Munthu olimba mtima mmene mukuziwira, komanso kadaulo, champion wa mindset change, kaganizidwe kasopano amene amalifunira dzikoli zabwino. Andipasa 5 minutes ndepasala 3. Ngati munthu wandale ndifuna 3 minutes imene ndigwirise bwino ntchito. Makolo, ndale sizawana yayi, zimafunika anthu olimba mtima ngati nthiko. Olo phala likubwata mnaona nthiko ukuopa kulowa muphika. Osaopa. Makolo, uno ndi msonkhano waukulu. Anthu azipani tonse tili pano na amene anali bwenzi lenileni la Saulo Chilima tili pano. A DPP ali pano. Ndi anzathu ena onse komanso aini wake achipani chimene iye anasiya a UTM tili pano. Makolo, pokhala uno msonkhano komanso pali anthu andale, anzathu aja athamangira kuchikangawa kuja, osalephera atuma mateketive kuti azizamva kuti kodi zikuyenda bwanji kumeneko. Inu muopa zimenezo? Ine mayi anga sanamwalire anandiuza mawu, ananena kuti munthu akamwalira mzimu wache mizimu ya anthu opita
amaona zonse zimene zikuchitika ndipo amamva. Lero Achilima ali apo tonse taona mandawo. Ine ndikusimikizireni kuti zimene zikuchitika pano Achilima akuona ndipo akumva. Osaopa. Ndiye ine ndikufuna kuwauza pano Achilima chifukwa akumva. Biyeni anthu aja munkafuna kuti azizadya katatu pasiku paja. Lero abwera pano koma ambiri mwa iwo cham'mamawa sanadye. Biyeni anthu aja munkafunira zabwino aja ali pano abwera m'mamawa mpaka na nthawi zino sanachoke. Koma china chimene chikuyenda m'mitu mwawo nchokuti koma ndikakafika ku nyumba ndikafikira pati. Osaopa. Nde inu akuti siku lina ku Nkhalango nkhosa ikuyenda inapeza mkango atausekera mukhola. Ndiye nkhosa ija itaona chifukwa cha chisoni mkango akhala 31 years osadya uli mkhola, unaganiza kuti upulumuse mkango uja kuti utuluse mkhola. Koma nkhosa inafunsa kuti ndikanakonda nditakutulusa m'bale wanga, koma uli ndi vuto iwe lokonda kudya ndi kupha anthu kukapereka anthu kung'ona. Kodi ndikakutulusa muno sundipanga chipongwe ine? Ndiye mkango uja unati ndakhala ndi njala zaka 31, iwe ndi m'bale wanga ukanditulusa pano sindikupanga chipongwe yayi. Atausegulira mkhola mkango uja chifukwa cha njala ya 31 years sinachedwe yayi koma kumbwandiranso nkhosa ija kuti itafune. Osaopa. Mwamwayi kalulu anali akuyenda pompo. Ndiye kalulu anafunsa kuti kodi chikuchitika ndi chani? Ndiye nkhosa inalongosola kuti mkuluyi 31 years ali mkholamu anandipempha kuti ndituluse ndipo anandiwuza kuti sandidya ameneyi kuchikangawa lonani lero zimene zikuchitikazi. Ndiye kalulu ananena kuti nkhani ndimvesese bwino. Kodi ino mkango munali kuti? Nati ndinali mkholamu. Lowani mkholamu. Mkango uja utalowa mkhola anafunsa nkhosa kuti kodi khola linali losegula loseka? Ali linali loseka. Ndiye anawuza nkhosa kuti seka kholali. Kodi funso nkumati kodi mkango tutulusemonso nkholamu? Tutulusemonso nkholamu? Biyeni lero pano mtengo wa shuga wafika 6,000 kwacha. Biyeni lero pano ndi nthawi yokolola ino koma m'manyumba mwa anthu abwera panowa chakudya mulibe. Biyeni lero anthu nima amangula 50 kwacha uja lero afika 100 kwacha. Osaopa. Osafoka. Abale yanga nkhani ili pano sopano tipange ubale woyenera kuti mkango tikangotsekeraso nkhola pasapezeke wautulusa mkango nkhola menemo. Ndisanakhale pasi chifukwa cha nthawi. Kodi inu ati nding'alule? Nding'alule ndiseng'alule? Nding'alule ndiseng'alule? Amalawi kodi muli mbasi driver wakwemba chamba akunga kumenyesani mabampu mpano kusegulani mmimba mumanyanyala basi kuitaya kapena mmachosa driver? Mumanyanyala basi kapena mmachosa driver? Ndiye driver ya Malawi tipange na ichani amene pa September? Tipange na ichani driver ameneyi? Tipange na ichani driver ameneyi? Ambuya kudaliseni zikomo kwambiri. Osaopa. Osaopa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.